demgal Allah rokkunomi demgal ruti wati demgal neɗɗo darowi na wattami bagal mami fal Jo. Ça va? Jom kam an ɗi dessin ji tan kewɗi koɗi ngoni. Jom an kaldan. Ɗi dessin ji tan ɗi gasata jamma nyalam sukay ki koɗi ngoni. Arrête yaay atam ligo atatam mbid ligo ar wadi pertivé quoi. Atay kam liggéey asel ni kam yalla wol ma. S'il te plaît atam konti liggéeyam. Jom. Anatti julde. Anatti lotade. Anatti ñamde. Jom dessin jamma nyalam sukay kikide. Ko ɗi dessin ngaji kewɗi ngoni. Te so mbiɗa haalday ma mbiɗa yiɗi somi wima yawat hunde mbaɗa Jom rewni ko kalanmi ko a nanani ɗum de jinmi ko ndewani mbaɗaya ko mbimami ko Ya mbiɗana nen minen pintiroɓe min jiiɗa ɗum ɗo ƴetta pa ɗum e danam tawa kam ɓe desne addi tukkuɗolam quoi. Je m'en fous de pa kay dande aɗa andi ko jinmi somi wima yawat hunde yawat Jom rewe feɗe ndamdu jiiɗo yaye ndiyam ndewana kam waktuji Allah ɗi ñaama min miya merde way Okay. An what then? S'il te plaît, an ñaam leen. Allez, viens là. Pata ñamin ma. Ok, d'accord là. Ñaam. Allez. Là, putar man. Averti? Ok. C'est ma mère. Ne t'inquiète pas, ok Haïdar. Ok yaayam rek wulat nii rek mais hakkuna mi hay gor waan Haïdar ok te pa moom jogi jere la yam quoi ko yaayam Haïdar encore hein ok mais sa ay buran la ngandi s'il te plaît yende Jom ko kalata joni heddanima ko haaldude photo Jom ande ndeke hanga joni natti hay atelier ko nder suudu ndu fof tawa Jom kam an mbaɗa ɗum ko jam Jom mi yiɗa ko mettuma de mi yiɗa hay goto wonma ko mettuma e dow leydi ha jofte debbo Jom debbo anda haaju mum ala e ma woƴƴakama tinani boom aɗa taga an gona ɗo aɗa maaya mette e heege punde debbo ma andama Jom aɗa mi faynami de te ko jiyanmi ko welani ne ala boy men o ko jiddam ma ngandana worma wawi dem jilli jidi mon ni poti mbiɗa andi kay aɗa andi mbiɗa andi kay mais no gandirɗa ɗum Jom min jiminma Allahu akbar nen s'il te plaît reera ganjam ɗumen
Kuni rewa na ganja. Ayam pola bijungno. Jom alen fine. Jom me alay adunam sona an. Sada wadi na ni min wertu ta ko de. Ani bonna be nam de jom. Tan ni mbere wursin ma amuni adunam woni la karam sa wadi ni min mam wertu. I mean antande ni. Antande ni. Ngudi. Tetem boku. Ni mbere wursin ma. Utakile wani.